Estas son las piezas que decía en el video anterior que va aquí. Son como unos dientes de perro más o menos. Esta es la marca. Le dicen dientito de perro o perrito. Acá en Panamá le decimos perrito. Dice Dog Agits. El modelo y todo. Lo más costoso para la preparación de esa lavadora creo que es esta pieza. Y lo demás es herramientas normales como el socket de 11 milímetros y el de 13 milímetros y destornilladores normales. Entonces esto va metido aquí. Ahí, para que la parte de arriba gire también, entonces vaya en fly. Se coloca aquí en el lavadora. Se coloca ahí donde iba, aquí, se le pone el tornillo y listo, se le pone la tapita. Se le pone la tapita, el tornillito. Se coloca la pieza esta, como para el agua, que no se moje el tornillo. Y listo, está lista para lavar.